с участью земных кашель, кашель и краснодюбли, был у нас черный лучиков краснодюбли, каждый пришел на собой. Мы приглашаем к этому случаю в зале, чтобы вместе к нему. Через справу за заяву, с кашель и краснодюбли, это пришел на собой Печерское видео Центрального межрегионального принадлежавного административного суда в Киеве и Киевской области. Просто новым факту, что мое лично значит. На бесстрое число нашего статьи 259 процессуального кодекса суд проголошу вступну та результативно рішення. Керуючи статті 263 цивільного процесуального кодексу на суд вирішив. Заяву Саакашвілі Михайла Миколайовича, адресована особа. Печерський районний відділ Центрального міжрегіонального управління державної міграційної служби Києва та Київської області постанова факту, що має рішення значення, запит винен. Встановити факт, безперервно на закон підстав проживання Саакашвілі Михайла Миколайовича 21 лютого 1967 року народження. КПО код 24-82-61-55-50, територіальний номер 23 лютого 2014 року до 6 червня 2019 року. Операційна скарга на рішення суду подається протягом 30 дня його правоохоронного до Київського операційного суду через Печерський район суду. Суддя відповідь. Зазначена суспільна інтереса до речі справи повного рішення буде видано сьогодні до 12 години. Засідання оголошується закінченим. Я думаю, що, по-перше, я дуже щасливий, що відразу відчувається нова атмосфера в Україні. Я пам'ятаю зовсім інші суди, зовсім інші настрій суддів, зовсім інші темп розгляду судових позовів. Декілька судових позовів ще там десь зупинені, тому що була інструкція чітка з адміністрації президента чинити мене переповнений і зупиняти мене будь-яких прагненнях та допомогти Україні. Сьогодні ви бачили, як виглядає суд, на якому нема тиску офіційно. І це налаштовує мене на оптимістичний лад. Тобто є надія для інших українців. Ну що я можу казати? Я хочу сказати всім, що я більш ніж майже 13 років проживав в Україні. Я навчався в Україні. Я отримав диплом тут. Я тут був військовою строковою службою в Україні 2 роки. Я був одним із організаторів першого Майдану і отримав участь в другому Майдані. Я був частиною влади, я був одним із лідерів опозиції. І зараз я намагаюся допомогти президенту Зеленському разом з моєю командою подолати корупцію, яка вбиває українську державу. Для мене це важливий день відновлення справедливості. І ще декілька слів я хочу сказати для людей, які в связи з тим, що одновременно і це друга тема, що відбувалося в Грузії вчора. Ви знаєте, що вчора в Грузії було реально мирне повстання людей проти російської окупації і проти олігархів. І це дуже важливо, тому що спочатку Україна подала приклад, ізбавившись від Порошенка, потім Молдова. Когда Плохотнюк, олигарх Плохотнюк сбежал с Молдовы и сбежал вывез свое имущество в Россию и сбежал неизвестно в каком направлении. И сейчас в Грузии, где русский олигарх, крупнейшая часть акций Газпрома, которого Путин дал 2 миллиарда долларов на то, чтобы провести выборы против меня, 7 лет тому назад дал ему 2 миллиарда долларов. Представляете, во сколько меня Путин оценил? Этот человек вчера докатился до того, я благодарил до того, что привез российского оккупанта депутата, посадил кресло председателя парламента, поднял российский флаг над грузинским парламентом, и он нас поучал, как жить. Он выдал все списки грузинских военных, Иванишвили, которые не только грузинских, но и украинских военных, которые помогали нам в войне 2008 года и специалистов против российской агрессии.
Из-за списка выданных Иванишвили, например, украинский инженер Манчур был убит ровно недавно российскими спецслужбами. Грузинские офицеры были убиты и похищены, и посажены. Этот человек, который выдал России всю нашу, все секретные данные про наши связи с НАТО, выдал список агентов грузинских спецслужб России, полностью внедрил в грузинскую контрразведку русских агентов, в том числе на территории Грузии вербуют украинцев, сейчас уже россияне. Это главный центр вербования, вербовки украинцев сейчас на территории Грузии, российские спецслужбы. И вот, сделав все это, вчера народ Грузии восстал против российского присутствия в Грузии. И это очень хороший признак, и против олигархов. Олигарх применил силу. Вот. Несколько молодых людей очень тяжело ранено. Это очень похоже на избиение студентов на Майдане в 2013 году. Очень похоже. Вчера избили молодежь в центре Тбилиси. И это закончится точно так же, как это закончилось для Януковича. И поэтому одновременно я сражаюсь, естественно, на антиолигархическом фронте, на антикоррупционном фронте, тут в Украине со своей командой, с лучшими украинцами. Совершенно потрясающая фантастическая команда. С другой стороны, у нас фронт борьбы с олигархом проходит и в Грузии, и в Молдове, и, конечно, проходит в России тоже. Поэтому, на самом деле, я для тех людей, которые спрашивают, Саакашвили просто украинец или просто грузин, который там приплелся в Украину, я региональный лидер. Я региональный лидер борьбы против коррупции и олигархата. Я главный символ для Путина всего того, что он не приемлет, и для олигархата. Я спокойно могу взять словацкое гражданство. У меня есть право на постоянное проживание в Евросоюзе, у меня есть право на работу в Евросоюзе, у меня была рабочая виза в Соединенных Штатах. Я в Украине не потому, что мне некуда поехать и деться. Меня принимают во всех странах, кроме России, стран, захваченных олигархами. Но я в Украине потому, что я чувствую себя не просто украинским гражданином, важным украинским гражданином, который хочет помочь Украине. Вот эта ситуация у меня конкретная. Но одновременно вот то, что сегодня была справедливость восстановлена. Спасибо большое. Какие есть вопросы? Дякую, что я пришел. Дякую. Спасибо. Нам дякую.